3D Color predstavlja potpuno novi pristup bojanja kose i kreiranje od najboljih svetskih kolorista i apsolutni je hit u svetu. Od sada je dostupan i u Branko timu. Sa nama je danas Velin edukator iz Beograda koji je došao da nam pokaže tu tehniku u salonu. Verovatno ste se zapitali čime se razlikuje prirodna kosa od farbane kose. Kod farbane, to jest bojene kose, postoje dva problema. Problem plitkog tona i problem izrastka koji je vidljiv već nakon 2 nedelje. Ranije tehnike koloracije, kao što su povećanje obima zapravo boje i dubine tog tona, kao što su bile razna šatiranja, meliranja, i kolorisanja kose su zapravo pokušaj da se postigne što prirodniji izgled. Tek nakon pojave ove 3D tehnike je zapravo moguće potpuna vizualizacija i jasni obim kolora. Pod različitim uglovima svetlosti prelivaju se različite nijanse od tamnih do svetlih. Stoga 3D Color možemo nazvati igrom svetlosti u kosi, što kosu čini bogatom i efektnom. Najveća inovacija za poslednjih 20 godina, koja se primenjuje u Branko timu u kolorisanju kose, je boja nove generacije, Illumina Color, koju je Vela Professionals lansirala prošle godine. To je nova boja koja daje transparentnu boju, sjaj, pokretljivost kosi, nešto novo od Vele Professional sa Branko timom. Blistava, prozračna i transparentna. Boja koja zrači svetlost. Superiorna zaštita kose. 1000 pramenova jednom bojom. Vidite, osetite, poverujte. Siguran rezultat, sjajna tekstura, kosa vraćena u život. Probajte ekskluzivno u Branko timu. I dugo očekivana luksuzna nega kose od sada ekskluzivno u Branko timu. To je zapravo jedna Velina SP linija, nova generacija i nova tehnologija uopšte tretmana gde se dlaka dubinski regeneriše na principu alhemije. Moguće je uraditi i rešiti nekoliko problema u zavisnosti od ciljanog efekta. Rešavamo, na primjer, problem volumena i problem hidratacije zajedno, što to ranije nije bio slučaj. Ranije se rešavao samo po jedan problem. System Professional tretmani predstavljaju sistem nege, koji dozvoljava da se kreiraju individualne formule za svakog pojedinačnog klijenta, bez kompromisa. Kombinacija dva elementa, infuzije i maske uz jedan ceremonijalni tretman, nepobediva je formula u rešavanju problema kose i skalpa. Klijentu stvara poseban ugođaj, a kosi maksimalnu negu i rezultat. Tajna SP linije je spoj nauke i tehnologije koji su razvijani dugi niz godina. Proizvodi se mogu kupiti u Branko timu, a njihov stručni tim će vam pomoći pri izboru ovih proizvoda i za kućnu negu. Za više informacija posetite sajt brankotim.rs ili Facebook stranicu Branko tim. Možete ih naći na adresi Knjeginje Ljubice 2B/1 i zvati na telefon 018 294 144. Uvek bolji. Branko tim.